Selâm aleyküm, efirde Netice programması. Bugün oktâbrniñ 28-i, studiyada sizler içün men, Şevket Amatullayev, çalışam. Oyuncaq askerler, silâ ve avtozaklar. Ervin qayda areketiniñ faalleri Kiyevde Rusiye elçiligi ögünde performans keçirdi. Vladimir Putin maskasında aktör elçilik binası ögüne kelip, Qırımdaki rus terrorlarınıñ timsallerini qoydı. Bu sırada plastmass tanklar, avtomat, avtozak ve Tikenli, tikennen sarılğan yarımada qıyafeti. Böyle etip faaller, Qırımda yaşağan er bir insan Ervin İbragimov kibi Putin repressiyalarınıñ qurbanı ola bilgenini hatırlattılar. Onı 2016 senesi mayısnıñ soñunda DPS urbasında olğan insanlar hırsızladı. Faaller er ay Rusiye elçiligi ögünde narazılıqlar keçirip, işğal devamında ğayıp olğan 27 insan tapılmasını talap ete. Там є і умовно Кримський півострів, який є в колючому проводі оточений, тому що зараз це є своєрідна тюрма для тих, хто знаходиться на території Криму. Це є територія, на якій кожна особа знаходиться під ризиком переслідування. Krımsos areketiniñ koordinatorı Tamila Taşeva Qırımda Ukraina prezidentiniñ daimiy temsilcisiniñ muavini vazifesine tayinlendi. Temsilcilikte yolbaşçılıq yazda Vladimir Zelenskiy prezident olaraq seçilgen soñ deñişti. Öz temsilcisi olaraq Anton Korineviçni tayinledi. Temsilciniñ birinci muavini vazifesinde İzet Gdanov çalışa edi. Zelenskiy prezident olğan soñ o ariza yazıp, vazifesinden ketti. Mecliste Taşeva qırımtatarlar ve işğal etilgen Qırımdan köçkenler meselelerinen oğraşacağına ümüt eteler. Вообще-то большого значения не имеет заместитель, первый заместитель. Главное то, что наш представитель, хорошо знающий Крым, был причастен к этому и мог оказывать какое-то содействие в деятельности представительства Автономной Республики при президенте. А вообще Ташеву мы порекомендовали сами. Она очень осведомленная в том состоянии с правами человека сейчас после оккупации. Человек очень осведомленный, знающий свое дело. Я думаю, она принесет большую пользу деятельности представительства. Зрозуміло, що Таміла Ташева, її кандидатура була взята, скажімо так, до обговорення, саме виходячи з того, що вона є однією із правозахисниць, яка дуже обізнана у кримських справах. Вона постійно співпрацює з іншими громадськими організаціями, а також і це обов'язково з Меджлісом кримськотатарського народу. І як ми виходимо, Таміла Ташева, їй буде в тому числі серед інших обов'язків буде доручено займатися, скажімо так, кримським, ну, кримсько-татарським напрямком, якщо так можна сказати. Я ей желаю одного. Вопрос деоккупации Крыма, доминировать в этом вопросе должны не столько направления, связанные с правами человека, сколько вопросы, связанные с международными нормами по деоккупации Крыма. Все международные миссии должны войти в Крым. Это и будет началом обеспечения безопасности проживания на оккупированной территории, что в свою очередь повлечет за собой процессы, непосредственно влияющие на деоккупацию Крыма. Yalta ve Aluştada tutulıp Hizb ut-Tahrirge alâqası olğanında qabaatlanğan mabüslerniñ davası boyunca yaqın künleri üküm çıqarılacaq. Bugün Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde mabüsler soñki sözlerinen çıqış yapmaq kerek edi. Lâkin toplaşuv çoq devam etmedi, mabüsler azırlansın dep toplaşuvnı başqa künge qaldırğanlar. Qırımda ise raatlıq künleri mabüslerniñ yaqınları Qırım birdemligi areketiniñ er aylıq toplaşuvında körüşti. Ne aqqında laf yürsetilgeni nevbetteki levhamızda tarif etile. Qırım birdemligi teşkilâtınıñ nevbetteki toplaşuvında yaltalı siyasiy mabüslerni destek etmek içün faaller fleşmob keçirdi. İştirakçiler siyasiy mabüslerge serbestlik sözleri yazılğan plakatlarnen fotoresim çıqardı. 59 yaşındaki Enver Bekirovğa sözde prokuror yigirmi buçuq yıl apis cezasını talap ete. Eger episi yaltalı mabüslerge talap etilgen ükümlerni saysaq, 100 yıl ola. Все слышали, что прокурор запросил почти что 100 лет ребятам. Если посмотреть только, например, вот, по... по сроку Энвер-ага, ему запросил самое больше прокурор 20,5 лет. Учитывая то, что Энвер-ага почти 60 лет, то это можно расценивать как пожизненный срок. Qırım birdemligi siyasiy mabüslerni ve olarnıñ qorantalarını destek etmek içün toplaştı. Eger halqnıñ destegi olmasa, bularnıñ episini keçirmek pek ağır. Er kün yañı tintüv ve tutuqlavlar aqta haber berile. İşğalci mahkemelerde aqlı olğanını isbatlamaq mümkün degil. Misal olaraq, Nariman Memedeminovnıñ davası, onı işğalciler qanunsız şekilde eki buçuq yılğa apiske qapattı. Велико было удивление прокурора, когда Нариман и мы, как защитники, я и Эдем Семедляев, написали апелляционную жалобу с требованием все-таки вынести оправдательный приговор. В практике это почти никогда не случается. Siyasiy mabüs Remzi Memetovnıñ süyreklik hastalığı ise fenalaştı. Bu aqta onıñ advokatı Rustem Kâmilev bildirdi. Qırımtatarını işğalciler 2016 senesi mayıs ayında tuttılar. Evinde tintüv keçirgen soñ işğalciler onı ekstremizmde ve Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası olğanında qabaatladı. Mahkeme oña doquz yıl apis cezası ükümini çıqardı. Bundan soñ ükümni üç ayğa azlaştırdılar. Remzi-ağa хромал, у него, у него в руке была палочка. Я был очень удивлен этому, потому что я не знал. Оказывается, у Ремзи-ага есть хроническая болезнь, артроз. Вот. И весной и осенью она прогрессирует. Естественно, в условиях колонии при необеспечении должного питания и витаминов эта болезнь, она ухудшилась, и он, вот, ему просто больно наступать на ногу. Qırım birdemligi teşkilâtınıñ nevbetteki para toplav aktsiyası Qırım halqınıñ ne qadar birlik ve yardım etmege azır olğanını isbatladı. Faallerniñ para cezaları ükümini tölemek içün halq aman-aman yarım tonna teşkil etken on rublelik kapiklernen para topladı. Böyleliknen, faaller işğalcilerniñ niyetleri ne qadar ucuz olğanını köstermege istey. Riana Aliyeva, Zaman ATR. Büyük Britaniyada sovetler zamanında dissident areketiniñ tesisçilerinden biri Vladimir Bukovskiy 76 yaşında vefat etti. Altmışıncı seneleri o sovetler akimiyetine qarşılıq küreşini başlattı, intiqam almaq içün ise onı yıllar devamında lager ve ruhiy hastalar hastahanesinde tuttılar. Qırımtatarlar bu dissidentni nasıl hatırlağanı nevbetteki levhamızda. O altmışıncı seneleri başında dissident oldı. Moskvada şiirler oquvına qatnap, yaşlar toplaşuvlarını teşkil ete edi. İlk kere onı sanki dersiñ yasaq etilgen kitapnıñ fotokopiyasını yapqanı içün 1963 senesi tuttılar. Bundan soñ dissident daa çoq sefer tutulğan edi. Lâkin sovet ükümeti bunen sıñırlanmayıp, onı psihiatrik klinikağa mecburiy yerleştire. Bukovskiy sözde bu tedaviylevni daima tebessümnen hatırlay edi. Там молодые врачи, это гражданская больница, это не МВД. Они в первый же вечер меня к себе позвали, говорят, ну, мы знаем всю твою историю, мы обязаны тебя держать месяц, экспертный срок. А после этого мы напишем, что ты здоров, в лечении не нуждаешься. И делать, что хотите, у нас не тюрьма, мы не держать не можем. Так они и сделали через месяц. Тогда ОГБ меня перевезла в другую больницу. А там доктор тоже гражданский, посмотрел на все это, говорит, а что они ко мне привезли тебя? Тебя уже одна больница признала здоровым. Я не могу после них признать тебя больным. Umumen olaraq, öz fikirleri ve totalitar rejimine qarşılıq köstergeni içün Vladimir Bukovskiy apiste 12 yıl keçirdi. Они ввели в 1966 году специальную статью, так называемый 190 со значком 3, именно против демонстрации. И специально ее поместили в раздел не политических преступлений, то есть они не назывались политические, они назывались особо опасные государственные преступления, а в другую главу, именно имея в виду, чтобы нас посылали в уголовные лагеря. У них была идея, что уголовный мир нас растерзает там, да, вот, неприспособленных. И жутко ошиблись. Уголовный мир к нам, к нам отнесся крайне дружелюбно. 1976 senesi onı Çili Kommunistik partiyasınıñ baş kâtibi Luis Korvalanğa deñiştirdiler. O, Büyük Britaniyada yerleşip, Kembric ve Stenford universitetlerini bitirdi. Rusiyege ilk kere tek 1991 senesi Boris Yeltsinniñ davetine keldi ve atta 2008 sene prezident saylavına özüni namzet olaraq kösterdi, lâkin Merkeziy saylav komissiyası tarafından qayd etilmedi. Rusiye aq qorçalayıcıları bildirgenine. köre, Bukovskiyniñ totalitar rejimnen küreş tecribesi bu künge qadar qıymetli, Ruzgâr qayta kitabı ise alâ daa aktualdir. Сегодня мы видим, что людей в России судят за то, что они выходят на демонстрации протеста, за то, что они борются против уже российского тоталитарного режима. Я приносила эту книгу очень многим новым политзаключенным российским, потому что опыт Буковского чрезвычайно важен сегодня. Он просто необходим как воздух. Ayatınıñ soñki yılları Vladimir Bukovskiy Rusiyeniñ tış ve içki siyaseti ve şahsen prezident Vladimir Putinni tenqit ete edi. Bukovskiy qırımtatarlarğa daima qol tutıp, qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev ile dostane munasebetlerinde bulunğan edi. İşğalden evel dissident bir çoq sefer Qırımnı ziyaret etti ve Rusiye tarafından Qırım ve Ukraina şarqınıñ işğalini takbih etti. On imel çötkuyu takuyu pozitsiyu по отношению агрессии России против Украины. У него была очень яркая речь на 70-летии депортации крымских татар, где он говорил вообще о ситуации, сложившейся в Крыму после российской агрессии. Он так жестко сказал, что я немножко даже содрогнулся. Он, ну, вроде бы он до мозга костей демократ. Он сказал так, там, где поднимают российский флаг, в это место надо стрелять. Это враги. Он очень резко оценивал действия России, совершенно тоже без всяких попыток что-то сгладить в своем духе. Он считал, что это просто вот проявление старого, реставрация фактически советского империализма в новом обличии. Тут он не стеснялся в выражениях, как всегда. Он вообще таким был человеком резким. Он был всегда очень жестким, бескомпромиссным, но очень логичным в своих оценках. Bukovskiynen tanış olğan adamlar aytqanına köre, öz fikirleri içün küreşmege iradesini coymadı. Буковского знали, ну, я думаю, миллионы людей в стране. И он был очень популярным человеком в силу своего мужества, такой непреклонности, упорства. Не шел ни на какие сделки с властью. И он был в диссидентском мире образцом стойкости. Он видел то, что происходит в стране, настолько пронзительно, настолько ясно. Он давал такую точную оценку, что, ну, было просто грех его не услышать и не понять. Soñki vaqıtta Vladimir Bukovskiy hasta edi. Sağlığı tek aps yılları degil, endi ingliz akimiyetinden yañı qabaatlavlar sebebinden fenalaştı. 2015 senesi aprel ayında Büyük Britaniya prokuraturası onı edepten tış bala fotoresimlerini çıqaruvı ve saqlamasında qabaatladı. Öz sırasında Bukovskiy Britaniya prokuraturası areketlerine şikâyet etip, mahkemege muracaat etti. Keçken sene dava baqılması toqtatıldı. Belli dissident Kembric hastahanesinde yüregi toqtağanı içün vefat etti. Natalya Barska, Zaman, ATR. Suriyede İslâm devleti birleşmesiniñ yetekçisini öldürdiler. Bir qaç yıl devamında Amerikanıñ mahsus hızmetçileri onı taqip ete edi. Bir zamanları olar yetekçi yaqalanmasına yardım eteceklerge atta 25 million dollar maaş bermege işandırdı. Neticede Abu Bakr al-Bagdadini Suriyeniñ İdlib bölgesinde yoq ettiler. Bu taşlar obası, İGİL terrorcılarınıñ yolbaşçısı saqlanğan ev qalımtıları. Türkiye sıñırı yanında küçük Suriyeniñ Barışa qasabası vertolötlar gürültisinen titredi. Я відкрив двері і побачив перед собою гелікоптер. Він був на висоті щонайбільше 15 метрів, а позаду нього був ще один. Вони кружляли в радіусі 2 кілометрів. Пострілів спочатку не було чути, аж раптом хтось відкрив вогонь і з вертольота теж почали стріляти. Гелікоптери кружляли в небі близько 3 годин. Їх назбиралося, мабуть, з десяток. Тоді підтягнулися реактивні літаки і скинули на будинок 6 ракет. Bu vaqıt Abu Bakr al-Bagdadi ğaliba can bergen edi. Amerika mahsus hızmet hadimlerinden tunel vastasınen qaçacaq oldı. Lâkin anda kiriş yoq olğanını añlap, üç balalarınen özüni patlattı. Amerika prezidenti Donald Trump köpek kibi öldi dep izaat berecek. He was a sick. Це був хворий і розпусний чоловік, і тепер його немає. Багдаді був дуже жорстоким, і смерть його була такою жорстокою. Він тікав як боягуз, тікав і плакав. Ця спецоперація минула бездоганно, але в тому числі й завдяки іншим країнам і народам. Я хочу подякувати Росії, Туреччині, Сирії та Іраку, а також сирійським курдам за підтримку. Це була дуже небезпечна місія. Трамп özü Beyaz Evden mahsus operatsiyanı nezaret ete edi. Öz amansız duşmanını Amerika Birleşken Devletleri bir qaç yıl içinde tutacaq oldı. Soñki beş ay içinde onı nezarette tutıp, mahsus operatsiya içün kelişken vaqıtnı bekley ediler. Смерть халіфа Ісламської держави Абу Бакр аль-Багдаді – це результат дуже чутливої, таємної спільної місії, яку упродовж п'яти місяців успішно втілювали в життя розвідка сирійських демократичних сил та міжнародна коаліція на чолі з Америкою. Operatsiya muvafaqiyetli keçkenine baqmadan, İslâm devleti yolbaşçısınıñ ölüminen teşkilât quvetlerine qarşı küreş toqtamay. Bunı dünya liderleri talap eteler. Abu Bakr al-Bagdadi beş yıl devamında İGİL teşkilâtınıñ ğayeviy ilhamcı edi. Lâkin Newsweek bildirgenine köre, terrorcılar onıñ yerine endi Abdullah qardaşnı tayinlediler. Це знаковий момент. Багдаді був знаковим лідером ІДІЛ, настільки важливим для них, як, скажімо, Бен Ладен для Аль-Каїди. Але кампанія проти Ісламської держави ще не завершена. Їхня ідея жива, і по всьому світу є чимало їхніх агентів. Alâ daa İGİL teşkilâtınıñ quvetçileri dünya boyu künde tahminen on ücüm yapalar, dey Barnes. Onlarce, bazıda yüzlerce insan elâk ola. Al-Bagdadi teşkilâtnıñ eñ merametsiz yolbaşçılardan biri oldı. İslâm devleti onı 2014 senesi halif olaraq tayinledi. O vaqıttan başlap tünevinge qadar o dünyanıñ eñ qıdırılğan terrorcılarından biri edi. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Türkiyede Cumhuriyet kününi qayd etip başlaylar. Er sene onı oktâbrniñ 29-ında qayd eteler. 1923 senesi Mustafa Kemal Atatürk Anayasağa deñişmeler kirsetip, Türkiyeni cumhuriyet olaraq ilân etti. Osmanlı devletiniñ devri ise bunen bitti. İstanbuldaki İsmail Gasprinskiy adına dernek temsilcileri Çanaqqalede Türkiye içün can bergen askerlerniñ, şu sırada Osmanlı devletine hızmet etken qırımtatar askerlerini añdılar. Birinci cian cenki devamında Çanaqqale uruşında Osmanlı devleti Antanta küçlerini yeñmek içün 180 biñ asker canını berdi. Dernek temsilcileri elâk olğan askerlerni añmaq içün mezarlıqta büyük türk ve qırımtatar bayraqlarını açtı. Yattığı yerleri, şehit oldukları mezarlıkları ve onların anısına dikilen bu abideleri görmek içün soydaşlarımız da gelmişlerdir ve hepsine ayrı ayrı. Burada bir çoq qırımlı qardeşlerimiz bulunmaqtadır. Bunların temsiliy mezarlıqlarını ziyaret ettik. Bizim bu ziyaretimiz diğer derneklere de örnek olmasını diliyoruz. Türkiye dünya tüslerini aça Kiyevdeki Yunus Emre institutında Türkiye künlerine bağışlanğan sergini taqdim ettiler. Ukrainli resim sanatınıñ ustaları Türkiye regionlarını nasıl körgenini aks ettiler. Ressamlar Dalyan, Marmaris ve Fethiye regionlarına diqqat ayırdılar. Türkiyede Ukraina elçisi Yağmur Gülderi aytqanına köre, böyle leyhalar eki memleket arasında bağlarnı qaviyleştire. Мне очень удивительно, что некоторые художники на самом деле ни раз в жизни не был в Турции, а просто представили, просто мечтали и потом нарисовали. Поэтому это очень, э, мне кажется, тонкая и чувствительная э, выставка. Мы очень рады э, с такими проектами, которые сблизит народы Турции и Украины. Bu daqqada Netice programması soñuna yetti. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. ATRden ise ayırılmañız körüşkence.